Thank you. ກິນເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນອັນນັ້ນ ເອົາ ໃຫ້ລົງ Katvā Phrā Mahātissa Therā. Saṅghasamuṭṭhito ṭhāne ชื่อว่า Nāga Upāsā. พระอุปัชฌาย์ของท่านนี้ชื่อว่า Phrā Mahātissa Therā. เปลี่ยนต้องไป ไม่ต้องไป จะมาใส่รีโมท จะได้ไปเร็ว Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi bhante, bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhamaṃ upasaṅkahappetabbo, upasaṅkahapetvā pattacīvaraṃ paṭiggitabbaṃ. Mayante bhaddo, mayaṃ saṅghādi, mayaṃ uttarasaṅgho. Suṇātu me bhante saṅgho, na kho ayaṃ samanto tisassā upasampadāpekkho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ aggaṃ anusāseyyaṃ. Santaṃ ādiṭṭhi vattabbaṃ, asantaṃ nādiṭṭhi vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho mā kho ahosi, evaṃ taṃ pucchassanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rajāpato, anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi, ko nāma te upajjhāyo. Suṇātu me bhante saṅgho, na kho ayaṃ samanto tisassā upasampadāpekkho, anussito so mayā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, na kho āgaccheyya, āgacchāhi, vivattabbo, āgacchāhi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ maggo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa patakkalaṃ, ahaṃ maggaṃ antarāyike dhamme bhūseyyaṃ. Suṇasi nāga, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ saddantaṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ atthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Khuddam, gaṇho, kilesā, doso, appamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, amanussi, nasirassa pādo, anuññātosi mātāpitūhi. Paripuṇṇaṃ vīsativasosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, khīṇamosi, kho nāma te upajjhāyo. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ maggo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakkalaṃ, saṅgho nāgaṃ upasampādeyya āyasmatā Tissena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ maggo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yañjati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampādeti āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ maggo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yañjati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampādeti āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ maggo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yañjati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Saṅgho nāgaṃ upasampādeti āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā āyasmatā Tissena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena.